Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Лаҵарамза 21 ауха Аԥсны анапхгареи аоппозициеи рыбжьара аиқәшаҳаҭра алыршан. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит оппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа Нодар Какубаа, Ҭемураз Хышба, Сергеи Шамба. Аҳәынҭқарра Ахада ипресс-маӡаныҟәгаҩ Наала Аҩӡыԥҳа адырра злаҟалҵо ала, ари аиԥылара иалахәын атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариеи Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Дмитри Шамбеи. Аҳәынҭқарра Ахада аоппозициатә мчрақәа рхаҭарнакцәа рахь ажәалагала ҟаиҵеит Аконституциа аҳәаақәа ирҭагӡаны алхрақәа ҳазну ашықәс август 25 рахь риагаразы. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит убасгьы иара дшадгыло Аслан Бжьаниа дыҟамзаргьы аҳәынҭқарра ахадарахь кандидатк иаҳасаб ала ашәҟәы иҭагалара. Алхратә комиссиа ахада уи аҩыза алшара ыҟоуп ҳәа аԥхьаӡозар. Иара убас аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит Аслан Бжьаниа аԥсуа бызшәазы 2014 шықәсазы ииҭиз аԥышәара акомиссиа иаднакылап ҳәа. Аоппозициа ахаҭарнакцәа арҭ ажәалагалақәа зегьы рыдыркылеит. Аҳәынҭқарра Ахадеи аоппозициатә мчрақәеи реиԥылараҿы аҩганкгьы ззааибагаз атәы Аԥсны Жәлар Реизара ахыбра аҿаԥхьа игылаз ирзеиҭеиҳәеит Ҭемураз Хышба. Уи аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит идикылаз аӡбамҭазы. Абри ашьҭахь амитинг иалахәыз аимпра иалагеит. Абасала ихыркәшахеит атәыла ахада иалхрақәа рахыгаразы аоппозициа амчрақәа ҩымш имҩаԥыргоз акциа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҭабуп ҳәа реиҳәеит ари абжьарак зуалԥшьа назыгӡоз азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы шәычҳаразы, имҩаԥысуа ахҭысқәа профессионалла шәахьрызнеиз. Сара сгәы ала дууп абас еиԥш иҟоу ауаа ахьҳамоу, зуалԥшьа қәнагала иназыгӡо, иахәҭоу аҵарадырра змоу апрофессионалцәа, иҳәеит атәыла ахада. Товарищ Верховный Главнокомандующий, личный состав вверенного вам подразделения построенный. Докладывает министр внутренних дел генерал-майор Ашба. Вольно. Вольно! Спасибо всем за ваше терпение, за ваше то профессиональное отношение к тому, что происходило. Вы видели тех людей, которые стояли перед вами. Это же наши граждане. Я горжусь, как глава государства, тем, что у нас достойнейшие правоохранительные структуры, достойнейшие подразделения, которые сегодня учатся, но, не сомневаюсь, достигнут ещё больших высот. Спасибо вам всем. Иҭабуп идуӡӡан, агәамч, агәыбзиара зегьы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба апарламент ахәаԥшразы инаишьҭит Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан аиҭакрақәа алагаларазы азакәан апроект. Аконституциатә закәан афбатәи ахәҭаҷ излаҳәо ала, алхрақәа мҩаԥысуеит Аԥсны Ахада инапынҵақәа рыҿҳәара нҵәаанӡа хымз иреиҵамкәа, ҩымз иреиҳамкәа ишагу. Инашьҭу Аконституциатә закәан апроект иазԥхьагәанаҭоит алхрақәа рыҿҳәара ҩымз рҟынтәи мызк аҟынӡа рыркьаҿра атәыла ахада инапынҵақәа рыҿҳәара нҵәаанӡа. Арҭ аиҭакрақәа рыдкылара напы ианҵоуп Аԥсны Жәлар Реизара Аконституциатә нормақәа аҳәаақәа ирҭагӡаны иааиуа атәыла ахада иалхрақәа рыҿҳәара ҳазну ашықәс нанҳәамза 25 рзы ашьақәыргылара. Аԥсны алхратә комиссиа ахада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа ҳтелехәаԥшра ииҭаз аинтервиу аҟны иазгәеиҭеит ҳазну аамҭазы алхратә комиссиа ахада аусураҿы аиҭакрақәа шыҟам. Акомиссиа аус ауеит абжьааԥны еиԥш уаанӡа ишьақәыргылаз аплан инақәыршәаны. Атәыла ахада иалхрақәа нанҳәамза 25 рахь аиагара азҵаара акәзар, ари аӡбамҭа амчра аиуеит Аԥсны Жәлар Реизараҿы ианышьақәдырӷәӷәалак анаҩс. Убри ашьҭахь ауп алхратә комиссиа ахада ианышьақәнаргыло аусура аграфик ҿыц. Иахьатәи ала, ҳарҭ апарламент ирыдыркылаанӡа уи аҩыза ақәҵа ҳара иҳамаӡам азин акы аԥсахра. Ишрыдыркыло еиԥш, убас иҳаԥсахуеит ҳусурагь. Аха иахьала, ишыжәдыруа еиԥш, парламентла аӡбара иаҿуп уи аус, ишҳауалак уи аҩыза ақьаад ҿыц иҳаԥсахуеит, уаанӡа иҳадаҳкылақәаз, ҳарзаҳалқәа зегьы. Алхра амш инаскьаргар, убри анаскьагара, аԥхьаҟа иҵегь инаскьагара заарыдыркыло сыздырӡом, инрыдыркыло сыздырӡом, убри ишадырбо еиԥш, убас ҳаргьы ҳусура зегьы мҩаԥаҳгоит, ҳаплан зегьы ус шьақәҳаргылоит. Иахьатәи амш ала, амза маи 22 мза инҵәоит, егьи амза ҳазҭало, амза 15 рзы. Убас иахьала иҟоуп аҭагылазаашьа аԥсахрақәак ҟамлар. Ҭамаз Гогиа убасгьы аҭак ҟаиҵеит Аслан Бжьаниа кандидатк иаҳасаб ала иара дыҟамкәа ашәҟәы иҭагалареи аҳәынҭқарратә бызшәадырразы аԥышәа аҭиреи рзы азҵаара. Уаанӡа ишарбаз ала, иара азакәан ишаҳәоз ала, уа џьаргьы иарбаӡамызт, иара ахаҭа дааны абра инапы џьара ниҵароуп, дшааз еиԥш ихы ҳарбаны, уҩыза азакәан иарбаӡамызт уаанӡагьы. Акызаҵәык иаҭахыз иара ихаҭа дыҟазарц азын аԥсуа бызшәа аҭира азыҳәан, абри дахьааиуа, абри комиссиа ахысра азыҳәан. Аха убригьы аӡбра иауеит, уи аӡбра иауеит ҳамчала. Ҳа ҳаҩныҵатәи амчала, избанзар, ҳа ҳауп абра ЦИК зыдызкылаз, абри аԥсахрагьы иақәшәоит, уҩыза аҭагылазаашьа ҟалар, ақәшәара изақәшәо убри ауп. Ҳара азин ҳамаӡам аӡәы изыҳәан мацара азакәан аԥсахра. Ҳара азин ҳамоуп убас азакәан ишарбо, иара ахаҭа азакәан уҳәозар, убас иаӡбоуп, иара азакәан ишарбо рызынтәык рзеиԥшны ус рурц азыҳәан ҳара уҩыза ақәҵақәа шьҭаҳхырц азин ҳамоуп, рызегьы рзеиԥшны. Ԥыхьа иахысхқәаз уҩыза акомиссиа рызегьы азин раҳҭап ҳәа, аԥсуа бызшәа аганахьала уаанӡа акомиссиақәа иахысқәаз ижәдыруеит. Иҟақәан рацәаны акандидатцәа, значит, ҩынтә-хынтә иқәгылақәаз, ҩынтә-хынтә изҭииз, дара роуп иҟақәаз роуп иҟоу, нас ирдыруеит урҭ ауаа ишыҟоу, урҭ ауаа ажәлар рыгәҭа иқәгыланы ицәажәахьеит, аԥсуа бызшәа ишырдыруа ирдыруеит, уҩыза алагалара ҟаҳҵаргьы ауеит, абра убыс сгәы иаанагоит, убри азыҳәан абра аӡәы мап ацәикрым ҳәа сгәы иаанагоит. 155 шықәса ҵуеит аԥсуаа мҳаџьырра иахыргеижьҭеи. Ари арыцхә инамадан иахьа Аҟәа амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. 19-тәи ашәышықәсазы иҟалаз ахҭыс аԥсуа милаҭ рзы итрагедиахеит. Усҟан изыхҟьазаалакгьы аԥсуаа реиҳараҩык рыԥсадгьыл ааныжьны амшын ихылеит, дара рыхәҭа дук ӡхыҵит Ҭырқәтәыла. Анаҩс рҽыршеит мрагыларахьтәи егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рышҟа. Иҟан Аԥсныҟа игьежьуазгьы, аха зегьыҵәҟьа уи аҩыза рылымшеит. Абасала иҭацәит Аԥснытәи адгьылқәа. Аԥсуаа амҳаџьырра рцара ҟалеижьҭеи 155 шықәса аҵра аҳаҭыр азы иахьа Аҟәа амҳаџьырқәа рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Валери Бганба, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа, ауаажәларра, аҳҭнықалақь ашколқәа рырҵаҩцәеи рҵаҩцәеи. Сыхаара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи? Иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи? Абас улахь зеиқәузеи? Нхыҵҟа ицаз угәырҩоума? Мшын нырцә иҟоу џьабоума? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Уахьҵарада уԥхоушьома, ма даҽакы гнугома? Сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Асовет аамҭазы Ҭырқәтәыла, Иорданиа уҳәа аҳәынҭқаррақәа рыҟны инхоз ҳџьынџьуаа раԥхьаӡа акәны, Аԥсны иаҭаауа иалагеит уи акыр ишыуадаҩызгьы. Амҳаџьырра ҟалеижьҭеи 155 шықәса шҵуагьы, атәым жәҩан аҵаҟа инхо ҳашьцәа ирылшеит аԥсуа бызшәеи ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи реиқәырхара. 19-тәи ашәышықәса азыҳәан ҳажәларқәа ирхыргаз аҭоурых аҿы ахаан азы трагедиатә хҭыск иаанхоит. Кавказтәи ажәларқәа рзыҳәан, аԥсуаа ҳзын, адыгақәа ҳзыҳәан, ачерқьес жәлар рзыҳәан, егьырҭ Кавказтәи иаҳзааигәоу ажәларқәа рзыҳәан ари ахҵәара ахыԥсаара ахаан азыҳәан хашҭра ақәымкәа иаанхоит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра анцоз, мрагыларахьтәи аҳәынҭқаррақәа рыҟны инхоз ҳџьынџьуаа абџьар иаҵагыланы еицҳзеиԥшу ҳаԥсадгьыл рыхьчон, имаҷҩым фырхаҵарала иҭахазгьы. Аиааира ашьҭахь Аԥсны анапхгара изларылшоз ала, ҳџьынџьуаа азҿлымҳара рзыҟарҵоит аԥсадгьыл ашҟа рырхынҳәразы. Уи ицәырнаго азҵаарақәа аӡбоит дара ирызку аминистрра. Имаҷҩым нхара ҳәа Аԥсныҟа иаахьоу, араҟа аҭаацәарақәа аԥызҵахьоу, ахшара зааӡо ҳџьынџьуаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак рышьҭахь ҳтәылаҿы ихыркәшахоит аҵара шықәс. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа агәырӷьаратә цәаҳәа рышкол гәакьа ашҭаҿы имҩаԥыргараны иҟоуп. Ҳазну аамҭазы ашкол ахыб аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит. Урҭ шымҩаԥысуа гәеиҭарц ашкол даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлархиаз анҵамҭа. Ҩымчыбжь ҵуеит абылра ахьыҟалаз Пушкин ихьӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аусурақәа мҩаԥнагоижьҭеи. Урҭ русқәа ахьынӡанеихьоу гәеиҭарц ашкол даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара аиҳабы Ҭемыр Ҭкибучаа араҟа рнапы злаку атәы дазааҭгылеит. Мызк аҩныҵҟала ашкол ахыб аҿы ицо аусурақәа хыркәшахоит, иҳәеит иара. Вот здесь мы ломаем перекрытие, то есть полностью ломаем плиту. У нас осталось процентов 40-50 сломать уже. Половина практически сломана. Значит, здесь у нас вот Потом заливаем здесь. Заливаем плиту, новую плиту заливаем, всё как было, так и делаем, даже лучше. Значит, вот эти у нас два корпуса учебные, это на улицу Ардзинба выходит, а это вот этот внутренний. Здесь у нас уже стропильная система завершена. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ашколтә уада цыԥхьаӡа дыҩнысны игәеиҭеит, дхалеит иара убас ҳазну аамҭазы аусурақәа ахьцо ашкол ахыбахь. Иԥхасҭахаз ахыб еиҩкаагақәа ԥсахуп ахыбраҿы. Акорпусқәа руак ахыб ҿыц ақәҵаразы ихиоуп, амаҭәахә акәзар, иаахәаны ишьҭоуп. Нам удалось уже практически демонтировать монолитное перекрытие, которое было повреждено во время пожара. Также мы в данный момент занимаемся уже возведением новой крыши. Практически один из учебных корпусов идёт уже на завершение. Я думаю, что в течение одного месяца мы уже закончим заливать бетонное монолитное покрытие и завершим кровельные работы, и тут же приступим к отделке. В принципе, мы готовы закончить к 1 сентябрю все работы. Ахыб анақәырҵалак ашьҭахь ашколтә уадақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагоит. Иазгәаҭатәуп ауадақәа зегьы рҿы аҭӡамцқәа, аҭуан адашьма ашәқәа, аԥенџьырқәа зегьы шырҿыцхо. Иара убас абылра аҽацәыхьчаратә система ақәыргылахоит ҳаамҭазтәи аԥҟарақәа ирықәшәо. Хотелось бы отметить, что у нас предусмотрена система пожаротушения и система дымоудаления. Она обязательно будет установлена. Также будет установлено новое видеонаблюдение. Ашкол агәаҭараз иаҭааз Аԥсны аиҳабыра имҩаԥысуа аусурақәа ахәшьара бзиа рырҭеит. Абас ала, аҩбатәи абжьаратә школ анапхгареи аҵаҩцәеи аҵара шықәс ҿыц азы рышкол ахыбрахь ихынҳәырц азы аргылаҩцәа русурақәа еиԥҟьарада имҩаԥысуеит. Мышқәак рышьҭахь аҩбатәи ашкол аҵаҩцәа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы рышкол гәакьа ашҭа иҭыҩраны иҟоуп. Уи алыршахарц азы ашкол анапхгареи, аҵаҩцәеи, арҵаҩцәеи, аҳҭнықалақь аҵара аусбарҭеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәеи имаҷымкәа аџьабаа рбеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Ҷкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар артист, Аԥсны акомпозиторцәа реидгыла ахантәаҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа. Амҩа сықәуп амрацара, ашәахәа сеисҵәаԥоит, хәыцрак салоуп сымацара, схы-сыхшыҩ еилагоит. Калдахәара ақыҭа иааӡаз Кәасҭа Ченгелиа данхәыҷыз инаркны амузыкахь азҿлымҳара ааирԥшуан, амузыкатә гәынкылара иман. Зынӡа дышмаҷӡаз аскрипка арҳәашьа иҵеит. Аҟазара амузыка ахырхарҭаҿы уи иара раԥхьатәи ишьаҿақәа ракәхеит. Иара иаԥҵамҭақәа, ииҩуаз ашәақәа, акантатақәа даараӡа ирацәаны иаҳҳәахьан, адоуҳа музыка, ацқьа Мариа илызкыз, бжьы рацәала еиқәыршәо ахор иазку ашәа, даараӡа иԥшӡан, зегьы иргәаԥхон уи ашәа, иара уажәгьы ҳрепертуар аҿы иҟоуп иаԥҵамҭақәа. 1958 шықәса рзы Кәасҭа Ченгелиа дҭалоит аинститут афизика-математикатә факультет, аха уи аныхиркәша игәы иҭеикит амузыкахь дхынҳәырц, егьиӡбеит Қарҭтәи аконсерваториа дҭаларц. Кәасҭа Ченгелиа ахорқәеи аоркестрқәеи рзы амузыка аԥиҵон, иара иашәақәа рыҟны акультура дазышәаҳәон. Аусура бзиа ибон, дыџьбаран аус аниуаз. Алафҳәаҩын даараӡа. Уи ҳаргьы нас аиумор ибзианы илан, аҟәышра ду иман, ҳаргьы есымша ҳгәы дақәшәон, алаф аниҳәоз, ҳазегьы ҳааикәшаны ҳтәаны, иахьа шьыжьынрак хәлаанӡа уизыӡырҩуазаргьы, уааԥсаӡомызт. Аԥсны жәлар рартист аамҭак азы анапхгара азиуан жәларбжьаратәи азҿлымҳара змаз еицырдыруаз абыргцәа рансамбль Нарҭаа. 1962 шықәсазы еиҿикаауеит ансамбль Риҵа, уи ашьҭахь Очамчыратәи ансамбль Ерцахә. Иколлегацәа дыргәаладыршәоит еснагь илахҿыхыз, алафҳәара бзиа избоз аӡә иакәны. Сколько себя помню, столько мы с ним общались, семьями. Вот тот Аджипо, я, он. Всегда мы были вместе. И до войны, во время войны. Энергия была у него непочатый край. Если бы, я думаю, это не болезнь, он бы ещё действительно прожил и 100 лет, может быть, и больше, и ещё очень много бы сделал. Он до последнего писал. Сам по себе он человек весёлый, и как-то все его песни были лирические. Он лирик сам по своему нутру, вот он лирик. И вот, по-моему, все лирические песни, это были его любимые песни. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аамҭазы Кәасҭа Ченгелиа иаԥиҵаз ансамбль «Аиааира» аибашьратә цәаҳәеи агоспитальқәеи рҟны 102 концерт мҩаԥнагеит. Уи аамҭазы иара иаԥиҵеит 60 ашәа. Урҭ ируакуп аиааира асимволра азыӡуа ашәа «Аиааира». Аиааира, аиааира, ишьҭышьха ҳбеира, Аԥсны аԥсҭа ахақәиҭра шәазықәԥанаха, ҳашьцәа нхыҵ ахаҵа зегьы, ацҳақәа хышәҵа ҳаинырц азы. Кәасҭа Ченгелиа иҳәалон шәышықәса нысҵыроуп ҳәа, аха ичымазара дахьнамыгӡеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата ахада Ҭамила Мерцхәлааԥҳа анапхгара зылуаз аделегациа усутә визитла Италиа аҳҭнықалақь Рим иҟан. Аглыхратә палатаҿы ишазгәарҭаз ала, рныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган Аԥсны аӡыргара, Аԥсни Италиа рыхәҳахәҭра-економикатә еимадарақәа рырҭбааразы аҩызцәа ҿыцқәа рыԥшаара хықәкыс измаз. Аӡыргарахь инаԥхьан Италиатәи акультуратә ассоциациақәа рхаҭарнакцәа, ашәҟәҭыжьырҭақәа рнаплакыҩцәа, ажурналистцәа, аусҭкылаҩцәа, Италиа инхо ҳџьынџьуаа. Ҳаҭыр зқәу асасцәа раҳасабала аӡыргара иаҭааит Италиа Урыстәылатәи ахәҳахәҭратә палата амаӡаныҟәгаҩ хада ихаҭыԥуаҩ Сергеи Козлов, анаукеи акультуреи Урыстәылатәи рцентр анапхгаҩы, Рим иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак Олег Осипов. Ахәылԥаз аиҿкаареи амҩаԥгареи рҟны ацхыраара ҟарҵеит иӡыргам ажәларқәа реиҿкаара аусзуҩцәа. Ҩынтәуп Европа Аԥсны аӡыргара еиҿыркаауеижьҭеи. Актәи мҩаԥган ҩышықәса раԥхьа Бриусель, Бельгиатәи абизнес еилазаара адыԥхьаланы. Аԥсны ахәҳахәҭра аглыхратә палата иҟанаҵаз ааԥхьарала арҭ амшқәа рзы ҳтәылахь иааны иҟоуп Словакиантәи аделегациа. Дара раара хықәкыс иамоуп аԥхьаҟа ҩ-республикак атуризм аусхкаҿы русеицура арҿиара. Аделегациа Аԥсны рыҟазаара аихшьаалақәа ҟарҵеит Спутник Аԥсны имҩаԥнагаз апресс-конференциаҿы. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ҩынтә ахы аланархәхьеит Словакиатәи ареспублика аҳҭнықалақь Братислава имҩаԥысуа атуристтә цәыргақәҵа ITF Словакиа Тур. Уаҟа ҳтәыла ахаҭарнакцәа рыҟазаара иалагӡаны имҩаԥыргеит аиҿцәажәарақәа, уа атурбизнес знапы алакуи ажурналистцәеи ҳтәылаҿы атур рзеиҿкааразы. Уатәи жәларбжьаратәи ацәыргақәҵаҿы иаҳгаз икьыԥхьу аинформациаҿы ирбаз еиуеиԥшым аҭыԥқәа дара рыблала ирбарц рҭаххеит. Убри азыҳәангьы ираҳҭеит ааԥхьара, ирзыҟаҳҵеит еиуеиԥшым апрограмма. Ари апрограмма аҿы ирбарц рылшон Аԥсны аҳәынҭқарра аҭыԥқәа, иаҭаарц, дара рхала ирацәажәарц, еиуеиԥшым агәыԥқәа реиҿкаара азыҳәаны. Иара уа Словакиантәи арахь Аԥсныҟа. Словакиантәи иааз аделегациа ҳтәылаҿ рыҟазаара иалагӡаны ирҭаан ирбеит Аԥсны аҭыԥ ԥшӡарақәа, анаплакқәа, ргьама рбеит ҳмилаҭтә чысқәа. Аделегациа алахәылацәа иазгәарҭеит араҟа ауааԥсыра гәаартыла ишырԥылаз. Иааидкыланы ҳреспублика иаҭаауа ирыдыргало амаҵзура иалацәажәо ирҳәеит уи аҩаӡара ашьҭыхра шаҭаху, иара убас еиҳазар шахәҭоу аҳәаанырцә ҳтәыла аӡбахә аларҵәара. Ажурналист Лиуциа Лукушова иазгәалҭеит раԥхьаӡа акәны ҳтәыла дшаҭаауа, убри инамаданы араҟа илбаз, илаҳаз, азҿлымҳара зылҭаз иазкны астатиақәа рыҩра лгәы ишҭоу. Я очень счастлива, что имела такую возможность приехать сюда, в Абхазию. Я думаю, что именно для иностранных туристов это интересная страна тем, что можно исследовать и найти что-то новое для себя и написать об этом в своих статьях. И можно совместить отдых с исследованием, допустим, красивых кавказских гор и тем, что вот мы попробовали вкусную абхазскую еду. Я подготовлю хороший материал для словацких СМИ, и минимум я собираюсь написать две статьи и охватить несколько сфер. Я понимаю и могу сказать, что уровень обслуживания, он, может быть, находится не на должном уровне здесь, но для меня достаточно, если официантка просто подошла ко мне, улыбнулась и, будучи доброжелательной, обслужила меня. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата абзоурала Словакиантәи иааз аделегациа зеиҿкааз атур хықәкыс иамоуп атуризм аусхкаҿы аҩ-республикак русеицура арҿиара, насгьы аҳәаанырцә инхо ауааԥсыра ҳтәыла аӡбахә дырҳара. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 145 шықәса ҵит аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Есыф-иԥа Гәлиа диижьҭеи. Ашәҟәыҩҩы иира мшы аҳаҭыр азы Очамчыратәи араион библиотекаҿы имҩаԥган ахәылԥаз. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра сынтәа ҳреспубликаҿы инарҭбааны иазгәарҭоит. Еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит Очамчыра араион аҿгьы. Убас араионтә библиотекаҿы имҩаԥган ашәҟәыҩҩы ду игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Аԥсуа сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа иоуп изҩыз раԥхьатәи аԥсуа новелла «Атәым жәҩан аҵаҟа». Ҳмилаҭтә литературазы хәы змаӡам ҩымҭоуп Дырмит Гәлиа ироман «Камаҷыҷ». Акырӡа иҳаракуп иара аԥсуа культураҿы иааннакылаз аҭыԥ. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа инапы иҵиххьан абызшәеи аҭоурыхи рзы аҭҵаарадырратә усумҭақәа маҷымкәа. Ауаҩы ибаратәы иҟан ахәылԥаз иалахәыз ашкол хәыҷқәа арккаҩ ду иаԥҵамҭақәа рахь азҿлымҳара ҷыда шрымоу. Дара исахьаркны иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, иҩымҭақәа ирылхны ақәыргыламҭақәа еиҿыркааит. Араионтә аҟазаратә школ ааӡамҭацәа Дырмит Гәлиа иажәеинраала ала иаԥҵоу ашәа нарыгӡеит. Араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думаа иазгәеиҭеит ахәылԥаз агәахәара шинаҭаз. Иҳәеит аԥсуа литература ашьаҭаркҩы иҩымҭақәа рахь ас еиԥш азҿлымҳара ыҟанаҵы ҳбызшәеи ҳкультуреи аӡраны ишыҟам. Иаахтны ишәасҳәап, даара агәалаҟара бзиа соуит, иахьа абра ахәыҷқәа сахьшәылаԥшыз еиҿыскааз идуӡӡан иҭабуп ҳәа ишәасҳәоит. Дырмит Гәлиа ҳарҭ аԥсуаа ҳзыҳәа Анцәа иаҳзишаз уаҩԥсын. Иара ибзоурала иахьа ҳбызшәа еиқәханы иҟоуп. Ари нахысгьы хысҭара рмоуртә Анцәа ус иҳәо. Абарҭ ахәыҷқәа абра еицәажәоз иаҳбаз, ишәасҳәап, сгәы иҭынҵәон, арҭ рбызшәа шаҟа ихааны ибзианы ирҳәоз. Ахәылԥаз иалахәыз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит араионтә библиотека аиҳабы Асҭанда Сабикиаԥҳа. Ахәыҷқәа, иҭабуп зегьы, ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, шәаԥхьаҟа ишәзыԥшу, ишәзышьҭоу аԥышәарақәа рҿы ақәҿиара бзиақәа. Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра иазку ауснагӡатәқәа Очамчыра араион аҿы аԥхьаҟагьы ирыццахоит. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. СССР жәлар рартист, арежиссиор, адраматург Шәарах Абзагә-иԥа Ԥачалиа диижьҭеи 105 шықәса аҵра инамаданы, лаҵарамза 20 рзы Тҟәарчал ақалақь аҿы имҩаԥган иара игәаларшәара иазкыз ахәылԥаз. Уи иалахәыз идырбан Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр Шәарах Ԥачалиа ипиесала иқәнаргылаз аспектакль «Зегь злоу Мазлоу». Иара убас ахәылԥаз аҿы иқәгылеит Тҟәарчалтәи ахор, иеизаз идырбан атеатри акинои рактиор изкыз авидеонҵамҭа. Шәарах Абзагә-иԥа Ԥачалиа диижьҭеи 105 шықәса ҵуеит, аха иара ианиааз, ианихааныз зегьы нас иџьабаа рацәаӡоуп аԥсуа театртә ҟазара азыҳәан. Уи аԥсуа профессионалтә театр ахыҵхырҭаҿ дгылоуп, избан акәзар, раԥхьаӡатәи аԥсуа профессионалтә театр аԥҵара азыҳәан еиҿкааз астудиа иалгақәаз дреиуоуп. Иара ирыхәмарыз, убысҟан иҩызцәагьы иаргьы аԥхьаӡа ирыхәмарыз аспектакль «Кьараз», Самсон Ҷанба ипиесала ирыхәмарыз аспектакль алоуп ишалагаз аԥсуа профессионалтә театр амҩагьы. Иаԥиҵеит адраматә ҩымҭақәа ирацәаны: «Салуман», «Мазлоу зегьы злоу», «Гәында», «Ишьаарҵәырахаз абзиабара» ҳәа убас ирацәаны. Шәарах Абзагә-иԥа сара 65 шықәса, 1965 шықәса рзыҳәан абра атеатр аҟны Асҭамыр ҳәа Циба дыҟан, еиҿызкааз абри атеатр, ахаԥшьгаратә театр ҳәа. Убысҟан абра иара Асҭамыр сааигеит, убри нахыс Шәарах абра аусура далагеит режиссиорс, художественный руководительс, нас раԥхьа «Гәында» ақәиргылон абра. Убра ароль сиҭеит сара, хәас ҳәа ахаан азыҳәан исхашҭран сыҟаӡам. Авелосипед сақәтәан убра асцена сықәлангьы, нас усҟангьы сҿан, арантәи санааиз акәын. Шәарах дуӡӡа ҳара иаҳирҵаз аныҟәашьа инаркны, Аҽеихыхшьа инаркны, ацәажәашьа инаркны, 30, 25 шықәса, 5 шықәса атеатр аҟны ирҵо аҟазара еиҩымсуазар ҟалап. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра напхгарала лаҵарамза 25 инаркны 30-нӡа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥысуеит Аԥсны ашкол хәыҷқәеи 15-тә иубилеитә спартакиада. Аспартакиада апрограмма шьақәыргылоуп 14 спорт хкы рыла. Аицлабрақәа ирылахәуп Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи еизго ркомандақәа. Аӡбаҩцәа реилазаара ахадара азиуеит амилаҭтә категориа змоу аӡбаҩ Аслан Ҭаркел. Аспартакиада аартра мҩаԥгахоит ареспублика стадион аҟны лаҵарамза 25 асааҭ 15 рзы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 13-18, ҽынла 20-25 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.